Un condutor que circulaba sen seguro e ademais que deu positivo nas probas de alcohol e drogas acabou estampando o seu coche contra un muro dunha casa esta madrugada en Pontevedra. Así quedou o vehículo esnafrado contra o muro desta casa na rúa Pereiras. O impacto espertou os veciños da vivenda, dúas familias que levaron un bo susto pouco antes das 6 da mañá. Me desperté cuando me lo dijeron mis hermanas y cuando salí estaba el coche ya empotrado y nada más. No vimos nada, o sea, o sea, se enteró mi tía, le timbró a la policía. Pero é que o vehículo xa impactara contra un farol case un quilómetro antes, tirouno e alí quedou a defensa na beiravía, na avenida de Montecelo. O condutor, que ten 35 anos, deu positivo en drogas e foi trasladado a Montecelo con feridas leves. El chico estaba en la ambulancia, estaba la furgoneta de la policía local, creo que era, y nada más, pues se llevaron al chico y nada, nos pidieron los teléfonos y nada más. Agora avalían os danos e terán que agardar para arranxalos porque o vehículo non tiña seguro. Ese portal ya no podemos abrir porque está, al chocar contra ahí hizo fuerza, entonces ya nos cae el muro porque está casi hasta un buen trozo que tendremos que tirar y volverlo a hacer de nuevo. A policía local xa instruíu dilixencias contra o condutor por estar baixo os efectos da droga. O vehículo permanece custodiado no depósito municipal.